Because you have made a way for us. Through your grace and mercy upon us, Lord. When you died on that cross, Lord, you said, "It is finished." We thank you for the blood that was shed for us, Lord. Let's open our hearts for him to move in us. Let's open our hearts for him to fix it, to fix our lives. Let's open our hearts to let the Holy Spirit do what he does best. Let him perfect us. Take this time to worship him. Take this time to give thanks to him. Take this time to lay your struggles at his feet. He will make a way. He is the way maker. With every eyes closed in this building, allow God to heal you. are the mighty God. Hallelujah. We praise your name, Father. Fakafetaʻi Sīsū Kelekona. Praise your name. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi he tofa hala ʻa e ʻAfiona ʻo mau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. We praise your name. Fakafetaʻi ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakafetaʻi ko e tataki ʻa e ʻAfiona. Hā e ngaahi meʻa naʻa mau fou mai ai, ʻOtua. Fakafetaʻi ke kei tofa hala. Yes, Lord, ʻoku mau haʻu ʻi he moʻunga, mau hifo ʻi he teleʻa. Aʻu mai ʻEiki ʻo kau pōpōʻuli ʻa e fononga. Ka ko hoʻo palōmesi ia ʻoku ʻikai te ke hanga ʻo siʻaki kimautolu. You are always there with us. Whatever situation we are facing, Lord, you are there. Thank you, Lord, because you are promise keeper, Lord. Ko e tokotaha koe ʻoku ke fai ki hoʻo palōmesi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ko e hala, ʻio. Mahalo pē ʻoku fihi kiate kimautolu ʻemau fononga ʻe ʻOtua. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku mau tuʻu pē, ʻoku mau piki ki he palōmesi ʻa e ʻAfiona. Ke hanga fakaʻatā mai kiate kimautolu e hala ke mau fononga. We praise your name, Lord. Ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona. Yes, Lord. Ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Praise your name, Lord. Fakafetaʻi ko e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo nofoʻia kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e Ke mau hiva pea mau tala e lahi mo e mafi ʻa e ʻAfiona Sīsū. Koeʻuhi he ko e palōmesi ko e ʻaho eni naʻa ke ngaohi kiate kimautolu. Ke mau fiefia, ke mau nekeneka, ke mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Ke ako ʻemau moʻui, ke mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē Sīsū. Praise the Lord. He ʻikai ke hanga ʻe he meʻa ʻo e ʻātakai ʻo e māmani ko eni ke ne toʻo ʻa e fiefia kuo ke ʻosi hanga ʻo fakatoka ʻi homau loto ʻEiki. Te mau kei hiva pē ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua faitotonu. Praise your name, Lord. Thank you, Father God. Ko e ʻOtua pē, ko koe pē, ko e ʻOtua moʻui. Hallelujah. ʻIo, ʻe punou ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni ʻOtua, fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona. Ko e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua, ko ia pē ʻoku mau fiemaʻu. Koeʻuhi he ko hoʻo folofola ia. Ko e hū kiate koe ʻoku fiemaʻu ke hū ia ʻi he laumālie pea mo e moʻoni. ʻEiki, ʻa e toenga ʻo e efiafi mo hono ngaahi ngāueʻanga ʻoku mau tekaki kiate koe. Tāpuaki mai hoʻo faifekau ʻe ʻOtua. Tāpuaki ʻEiki ʻa e poto fakaʻotua, ʻa e pani ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke makehe ʻEiki he kuonga fakaʻosi. ʻOtua, ʻoku mau lotu pē ki he Laumālie ʻa e ʻAfiona, ki he Laumālie ʻa e ʻAfiona, ʻoku hoko ʻo tataki, ʻoku hoko ʻo fakamonūʻia. Tāpuekina ʻEiki e ngāue ʻa e ʻAfiona Sīsū. Ko e ngāue ia ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ko ha ngāue ia ha tangata. Pea te ke fai pē ʻe koe mo ke fakahoko pē ʻe koe ʻa e meʻa naʻa ke ʻosi tuʻutuʻuni pea mei he kamataʻanga Sīsū. We praise your name. We glorify you, Lord. He ʻoku taau pē ia mo koe ʻOtua ke mau ʻoatu kotoa pē ʻa e kolōlia mo e nāunau ke fakateunga ki ho huafa Sīsū Kalaisi. Tuku ke ke langilangiʻia pē koe. Sīsū, ko e ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise your name, Lord. Praise your name. Hallelujah. Let's sing one more song. Go around and shake hand your brothers and sisters in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. This time we're gonna receive our tithe and our offering. Ko e taimi eni ke tānaki ʻetau vahefongutuʻa, ʻetau meʻaʻofa ko ia ki he ʻOtua. Andrew, please come and collect our tithe and our offering. Kole pē kia Andrew ke ne kātaki mai ʻo tānaki ʻetau vahehongofulu pea mo e meʻaʻofa ʻi he houa ko eni. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ko ʻetau haʻu maʻu pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku tau mateuteu. ʻIkai ke tau haʻu maʻu pē ke tau maʻu pē, ke tau receive pē. ʻA ko e moʻui ke ke ʻai mo ke give. Praise the Lord. Koeʻuhi he tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua ʻi hoʻo faitotonu, ʻi hoʻo foaki hoʻo vahehongofulu mo e meʻaʻofa ko ia ki he ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Let's pray. Thank you, Lord, for what a beautiful day. We come together as a family. Thank you for the giving of the church to glorify, to help the working in your church. join together with you, Lord. Give you all glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. Kole ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu, mou lava kotoa mai ki he Saione ʻo e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Pea talitali lelei tokotaha kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau ʻi heni pea mo Moheofo, Tupou Moheofo, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mau talitali lelei koe, ʻikai foki ko ha sola eni ia kiate kitautolu, ka ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Also, Lesina, it's been a long time not seeing her. Busy work. He's a very rich little girl. Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mo kimoutolu kotoa pē, Mounu at the back and also Laukau and the family. ʻOfa lahi, ʻofa siʻi. Kimoutolu kotoa pē kāingalotu, fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu, mou lava mai ki he Saione ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamanatu ai pē ʻetau Bible study ʻi he Wednesday night, ngaahi feituʻu kotoa pē, ʻoku ou tui kuo mou ʻosi meaʻi kotoa pē, ngaahi feituʻu fakahoko ki ai ʻetau ako Tohi Tapu he taimi 7 ʻi he efiafi Pulelulu ʻo e uike ko eni. Pehē foki ke manatua ai pē ʻi he lotu ʻetau faifekau, pea pehē ki hono hoa, te na folau atu ʻi he uike ni, ʻoku ou tui pē ʻi he Tohi Pulelulu, ki ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e fakaafe naʻe fai pea mei ai. Just for one week, and they gonna come back at the following week. ʻOua naʻa ngalo ia ʻi hoʻomou lotu, vaha taimi ko ia ʻoku na folau atu ai, mo e ngaahi malanga, ngaahi ako te na fakahoko ʻi he taimi ko ia ʻoku na folau atu ai ki ʻAositelēlia. Kuo fakahoko fakamālō atu, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e puka ko ia e holo ko eni ʻoku tau ngāueʻaki, kuo lava lelei ia. Fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e tangataʻeiki ʻi he ngāue lahi ko ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi ngāue siʻi eni, hangē ko ia naʻa ne fakahoko atu pē ke tau lotua ki he ʻOtua. He koeʻuhi ko hai pē ko ia ʻe vave ko ia ʻene fetuʻutaki ko ē ki ai, kae fakafetaʻi. Koeʻuhi kuo fakafaingamālie he ʻOtua ʻo tau toe ngāueʻaki ki he taʻu foʻou. ʻA ia kuo ʻosi puka kātoa ko e foʻi Sāpate pē taha ʻaho 27 ko ia ʻo ʻOkatopa, ʻoku ʻosi puka ia. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe anga fēfē, ka ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e foʻi Sāpate pē ko ia, mahalo mo e foʻi Tokonaki ʻe taha, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Mahalo naʻa ʻoatu pē ki ai kuo ʻosi toe fakaʻatā ia he ʻOtua ke tau ngāueʻaki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia tau fakamālō ai ki he ʻEiki. Amen. ʻA ia kuo ʻosi puka ai pē pea mo e uike lotu ki he taʻu foʻou, pehē ki he fakaʻosi taʻu, pea mo ʻetau Christmas dinner, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ʻe fakahoko, our Christmas dinner is on the 22nd of December. It's a Sunday. It's on the 22nd of December. Ko ia ke mou fakamanatuʻi ia ke ʻoua naʻa ngalo koeʻuhi ko ʻetau Christmas dinner ʻe fakahoko pē ia ʻi heni, kuo ʻosi puka ki ai ʻa e holo. ʻA ia ko e ngaahi fakaikiiki ʻe toki ʻoatu ia ʻamui ange, kae kehe pē kuo mou ʻiloʻi e ʻaho, koeʻuhi ke fakaʻataʻatā ki ai homou taimi kimoutolu ko ia ʻoku ngāue, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mahalo ko ʻetau fanongonongo pē ia, no Sunday school today. ʻOku ou tui ko e ʻosi ko eni ʻe fakahoko atu he tangataʻeiki ʻetau ngaahi polokalama pehē ki he malanga, mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e fou atu he papitaiso ko ia ʻi he Vailahi ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ʻikai ke toe fakalōloa ai, ʻoku ou tukuange leva e faingamālie, talitali lelei tangataʻeiki palesiteni ke meʻa mai he houa ko eni. Kole ke tau ʻoatu ha pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. ʻEiki. Praise the Lord. Two things is gonna happen today. Ko e meʻa ʻe ua ʻe hoko ʻi he ʻaho ni. We are going to pray for those who have been appointed for function and task and responsibility in the church. ʻA ia ʻe fai ʻa e lotu maʻa kinautolu ke tāpuakiʻi ʻa kinautolu ko ia kuo ui, pea kuo fili ki he ngāue ko ia ʻa e siasi. Hallelujah. Amen. And also, we are going to have a water baptism outside. Pea ʻikai ngata ai, te tau hoko atu leva ki he, ʻe fai foki ʻa e papitaiso ʻi he vai, ʻe fakahoko mei tuʻa. Praise the Lord. So, if the baptismal breaks, then you know who made it. It was me and Pastor Sibeli. Ko ia ai kapau ʻe ʻohovale ange pē kuo pā mai e meʻa ʻo maumau ʻa e tafe vai ki tuʻa, mou ʻilo pē moutolu. Hallelujah. Ko siʻi tangataʻeiki mo Siupeli naʻa na ngaohi e fuʻu topu papitaiso ko eni. Praise the Lord. So we haven't got our license to make baptismal like what we have outside, but we try our best. Hallelujah. He ʻoku teʻeki ai foki ke maʻu ʻena laiseni ko ia ke ngaohi e ngaahi foʻi meʻa papitaiso. Kae kehe te tau hoko atu pē ki ai. Amen. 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 Are you excited? Yeah, you should be, because there are people here who are going to be baptized. Ko ia mo kinautolu ko ē ʻoku nau ʻi heni, ʻa ia te nau hoko atu ke They have made a commitment papi. ʻA ia kuo nau tukupā to follow Jesus. Ke nau muimui ʻia Sīsū. Praise the Lord. And they are going to walk in a newness of life. Pea ʻikai ke ngata ai, te nau hoko atu leva ke nau ʻaʻeva ʻi he moʻui foʻou ko ia. Praise the Lord. ʻO e moʻui. So, without further ado, I'll just call your name and then you come up to the front, and then we'll just pray for all of you, all right? Ko ia mou fanongo mai pē te ne ui atu kimoutolu, ko e hingoa pea ke kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Praise the Lord. So, with our Sunday schools, we have Anne, who is leading the Sunday schools, and assisted by Staperi and with the other teachers, Junior and Tupoleka. ʻI he lautohi faka-Sāpate ko Ane ʻoku taki ai, pea tokoni ki ai ʻa Stapeti. Is Anne here? Oh, yes, she said last week that she'll be somewhere. Okay. Pea mo e kau faifekau, kau faiako lautohi faka-Sāpate, pehē kia Tupoleka, pea mo Junior. Hallelujah. Also with our Bible studies on Wednesdays, Pastor Melolini and Pastor Tutoe, Pastor Tupou, they are Avondale Mangri, but I'll just call Margaret to come up to the front because she is in Manurewa. Pehē foki ki he tau ako Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku fakahoko ʻe Faifekau Melolini, Faifekau Tutoe, kae ʻumaʻā Faifekau Tupou. Pea pehē kia Makeleta, ʻa ia ʻoku ne fakahoko ia ʻi Manurewa, ʻi he lea fakapālangi. So she is conducting the Bible studies in English. ʻA ia ʻoku fakahoko foki ia ʻe Makeleta ʻi he lea faka- So could you guys just lay hand on pastors? Could you lay hand on those people that are up there at the front and pray for them as we are going to pray for these? Okay, thank you, Lord, for the responsibility and the calling that you have for these young men and women, the responsibility in your church and other functions that they are going to commit themselves to this year. I pray your blessing upon them, and I pray that you will give them wisdom and understanding and knowledge to know what they ought to do in their roles and in their function in the church. And may your Holy Spirit anoint them, anoint them for the task that lies ahead. In Jesus' name, amen. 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 Thank you, guys. Thank you, guys. We have our men's fellowship, and the leader is Pastor Tutoe, so you come up here, Pastor Tutoe. And the assistant is Vai. Vai, please come up to the front. He is the assistant of Pastor Tutoe for the men's fellowship. And the secretary is Andrew. Andrew, come up here. And the treasurer is Havili. Hallelujah. Praise the Lord. Pehē foki ki he Potungāue Kakai Tangata, ʻa ia ko e taki, ko Faifekau Tuʻutoe, pea tokoni kia Vai, pea ko e sekelitali ko Andrew, pea ko e tauhi paʻanga foki ʻo Havili. So I ask Pastor Melini to pray for the men. Ke tau lotu. ʻEiki, fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko e ui tangata ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau kole ia, ʻOtua, fakalahi ai pē ʻa e poto fakaʻotua, pea pehē ki he pani ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona. Tokoniʻi ai pē kinautolu ʻa e loto toʻa, loto lahi ʻi he ngāue kuo ke ui kinautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Tāpuekina ai pē kinautolu, ʻe ʻOtua, ke ʻi ai ʻa e holi, ke ʻi ai ʻa e fiekaia, fieinua kiate koe, pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai. ʻEiki, ʻoku ou lotu ko e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻi heʻenau moʻui ke fakakakato ia ʻe he ʻAfiona. Tuku ai pē ʻenau falala kiate koe. Sīsū pē ko e ʻAlo ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito, tangata, fakafetaʻi. The next one, ki heʻetau women, kakai fefine, ʻa ia ko e taki ko, the leader is Tupou. So Pastor Tupou come up here. And the assistant is Yane, but she's not here. And the treasurer is Minoneti. So Yane is the assistant and also the secretary. Maybe there's too much. Or she can be the secretary. Lini? Tokoni ana. Ko Ane ʻoku ne toʻo foʻi meʻa ʻe ua, ko e assistant, ko e taki, ko e tokoni pea mo e secretary. Lini, Ane ke secretary, ka ke tokoni ko Kapo. Praise the Lord. Mālō. Okay. Hallelujah. Ko e ʻavai ke haʻu ʻo lotu mai maʻa e kulupu ko e kakai fefine, ʻa ia ko, so the leader is Tupou, and assistant is Pastor Melolini, and Ane is the secretary, and Minoneti is the treasurer. Hallelujah. ʻOku ou kole pē ke tau lotu. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu he ʻaho fakakoloa, ʻaho fakaʻofoʻofa kuo ke toe ʻomai maʻa kimautolu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke ʻafio mai ki he ui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki he tuʻunga kaunanga ko eni. Mau lotu pē ʻo kole, ʻOtua, ke foaki ha nima mālohi kia Tupou ko e taki. Pehē ki he tokoni Melolini, Neti mo e tokoni mo e poupou. ʻOtua, ko ʻemau ngāue, ʻoku ʻikai hala ʻatā ke mau ʻi ai hamau ivi, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi. Ka te mau kaukaua pē, ʻOtua, ko e kau mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakaulo pē ho maama ke lahi. Pea ke tokoni ke lahi kiate kinautolu. Ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa ʻo e fononga ʻo e taʻu 20 ko eni, 24, ʻOtua, ke taki ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona. Kae tuku pē, ʻOtua, ke mau muimui kotoa atu, pehē ki he tangataʻeiki faifekau, ʻo poupou pē ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona he taimi kotoa pē. Ka ʻi ai ha meʻa te mau lea ai, ʻOtua, mau lea pē ʻo fakamālō hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi. Lelei mo e lāngilangi kotoa pē ʻoku mau maʻu, ʻOtua, mau fakafetaʻi ai. Fakafoki atu fakateunga pē koe taha, Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Praise the Lord. Tau pasipasi mai ki he ʻEiki. Hallelujah. Hello. Amen and amen. Now our worship team, no, our youth, Moses is leading there, and Jenny is assistant, Junior, Tupou, Leka, Mafu, Taweli. If you're all the helpers, please come up, come up. Hallelujah. ʻA ia ko e Potungāue Talavou eni, ko Mōsese ʻoku taki ai, pea pehē ki he kau tokoni, ko kinautolu eni ʻoku nau lava kotoa mai ki muʻa. Yes. See all the helpers there. Hallelujah. Pastor Tutoe, come and pray for the youth. Hallelujah. Praise the Lord. Let's pray. Father, we thank you. In Jesus' mighty name, I pray. For this young man, young woman, they stand to serve you, Lord Jesus. I pray for your wisdom. I pray, Lord Jesus, for understanding and knowledge upon their life. I pray that you anointing them with your Holy Spirit, Jesus. And I pray that you use them, Jesus. Use their life. Let their life be a salt and light. And I pray that you bless them. Whatever their hands does, I pray that you bless their coming in and going out. Lord Jesus, I pray that many people, many young people will come because of their life, because of their serving you, Jesus. Hallelujah. Bless them. In Jesus' mighty name we pray. Amen. God bless you. Thank you for the youth. Then our worship team. Let me just read out and let's just have, you already seen the worship team was up here, and just pray for them. Leader is Margaret Fehoko and Junior and Jenny's assistant. And then we have all the musicians, of course. Let me just read it out. We have Margaret, Moses Fakatava, Willie Maafu, Faleaka on the bass there and drum, Moses Praise Taweli, and Peter Vea, and others who are willing to join the musician teams. Please talk to the leader, worship leader, Margaret. And the singers, we have Jenny, Stapeti, Melekaufusi Junior, and Tupoleka, and others who are also willing to sing. Okay, and then we have the choir with our youth there, Faleaka, Leilani, Margaret Feloaki, Loiloi, Vise, Lina, and others. I may forgot your name, but don't worry, you're part of the choir, and we're just gonna pray for you, the musicians. Hallelujah. Amen. Okay, thank you, Lord, for the ministry of music, the ministry of praise and worship. I pray, Lord, that your hands will be upon the leader and those that are the helpers and assistants, the musicians and the singers. I pray that you touch them afresh with an anointing, Lord Jesus. Hallelujah. That they will lead your people into your presence. That they will lead your people to meet you, Lord Jesus, in their praise and worship. The most important thing in their life is to minister to you first, oh God, before they minister to others. So I pray your anointing upon them as they sing, as they play. Anoint their hands, oh Lord Jesus, that they will play skillfully, that they will sing, Lord Jesus, with the voices of angels. Hallelujah. Praise you, Jesus. May they bring glory and honor to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. We also have a production team. They are the one who put up all the instruments and also set up and all those things when we go out and or whatever we need these musical instruments. We have production team, and Moses is leading there, and you see that they have also looked after the place, putting on the chairs and also other things, and the ushers are helping them as well. So the leader there is Moses, and the assistant is Maafu, Taweli, Caroline, Tupoleka. And we also have a social media, which is Sefo, right there at the back. So, Sefo, thank you, Sefo. Hallelujah. And we're going to pray for them as well. So I think Moses and the others have come through. But for Sefo, Sefo, you come over here and we'll just pray for you. Hallelujah. Amen. And he's also training some of our girls to be cameramen. I think Lani and who, Margaret Feloaki, he is training them whenever he can to be cameraman. Hallelujah. And others that are interested, talk to Sefo because he's our media guy who's right now, he's putting live right now onto the internet. Hallelujah. So let's just pray for him and bless him for the ministry. Thank you, Lord, for the ministry that you have placed upon Sefo and his family. And they have been faithfully serving you, Lord Jesus, and coming every Sunday and just putting your word out there into the World Wide Web, to the internet, and so that others who could not come to church, they could participate in receiving the word of God into their living rooms or wherever they may be. Thank you, Lord, for that vision and the passion that you have given to him. I pray your many blessings upon him. Anoint him, Lord. We also pray that you would release funds that will get some of the instrument that we needed to get online and be updated and be upgraded with what is going on around with the internet and things like that. Lord, help us and help him, Lord, that together we can work for your glory and for your honor in Jesus' name. Amen and amen. Thank you, Sefo. Thank you very much. Hallelujah. And thank you for the production team as well. Hallelujah. Well, we have ushers here, which is Havili and Vai. Havili is the leader of the ushers, and Vai and assistant with Andrew and Mumui and Nopele. Nopele and Mumui still in Tonga. Let's pray that they are not gonna end up in the hospital in Tonga. Praise the Lord. Okay, hallelujah. So, those of you who are the ushers, you've been praying over here. Let's just give thanks to the Lord. Thank you, Lord, for your calling upon the ushers, people that are going to do ministry to help others and facilitate them, Lord Jesus, coming into your presence and coming into church, Lord. And thank you, Lord Jesus. Give them anointing with them, Lord Jesus, with the Holy Spirit, and give them wisdom and understanding and knowledge, Lord, for the task that lies ahead before them. In Jesus' name, thank you. Thank you. Hallelujah. You know, this is the ministry of ushers are very important in churches. Hallelujah. So, because they are the first one you see when you come through the door. And if you see them not smiling, they are doing a bad job of being an usher in the church. But if you see them smiling and greeting you and shaking your hands and bringing you in and show you to your seats, then thank them because they're doing a great job. They are also involved with collecting tithe and offering, and also with the communion and distributing the communion to all of us as the church. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. The other ministry that we have, it is the ministry of interpreters. The other ministry that we have is the ministry for the interpreters. Ko e ngāue ʻe taha ko ē ʻoku, ko e potungāue ʻe taha ʻetau siasi, ʻoku ui ia ko e fakatonulea. Praise the Lord. Amen. Amen. It's not an easy one. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ʻoku faingofua. All right? Being an interpreter and Ke te hoko ko e fakatonulea. And as well as being an interpreter to me, it's not easy. Pea pehē foki kiate ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua ke hoko ko e fakatonulea. Let me say it again. Being an interpreter to me, Ke u hoko ko e fakatonulea ki he faifekau, is not easy. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. So pray for our interpreters. Ko ia ke mou lotu mai ki he fakatonulea. So that they are not going to be interrupter. Ke ʻoua ʻe fehālaaki ʻene fakatonu. But to be interpreter. Kae tonu foki ʻene fakatonulea. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So Amen. Mele is one of them, and Tutoe, And anyone who's willing to be an interpreter, let me know, and then we can work on that. Ko kimoutolu ko ē ʻoku mou fiemaʻu ke fakahoko e ngāue ko eni fakatonulea, fetuʻutaki mai ki he faifekau, ke ne ʻilo ki ai. Pea ke ne fai ha ngāue ki ai. Praise the Lord. Amen. Amen. So I ask Pastor Melody to pray for the interpreters. Because sometimes the preacher preach one message and then the interpreter preach another message, two messages. Two messages. That's a blessing for all of you. Amen. Amen. Fakafetaʻi atu ʻEiki koeʻuhi ko e fatongia mamafa ko eni. ʻOku mau tekaki atu pē ki he ʻAfiona, ʻEiki, tāpuekina Mele Kaufusi, pehē kia Faifekau Tutoe. ʻEiki, ʻoku ou lotu ki he laumālie ʻo e poto, pea mo e ʻiloʻilo, pea mo e maama ʻa e ʻAfiona kiate kinaua. Mo hai pē ʻEiki kuo ke ʻosi tokaʻafioʻi hono loto, ko ʻemau lotu ia. Mau lotu ʻEiki ki he ngutu poto, pehē ki he leʻo afea mo e ʻatamai matala. ʻA e ngāue ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻEiki, ko koe, ko e Laumālie ʻa e ʻAfiona, neongo hono faingataʻa ka ko e kau ʻa e ʻAfiona pea ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē. Tāpuekina mai ʻOtua, tuku ke hoko pē ko e lāngilangiʻia pea ke fakamoʻui ai ha ngaahi laumālie ke ʻoatu ʻa e fekau totonu ʻoku malangaʻi pea mei muʻa ni, ke ala ia ki ha ngaahi laumālie ke fakamoʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi atu kiate koe, ʻoatu pē ʻa e kolōlia mo e nāunau, fakateunga ʻaki ho huafa Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Praise the Lord. We have also what we call a mission team. There's one of the ministry in our church that we need to pray for. Ko e taha ʻi he ngāue ʻa hotau siasi ʻoku fiemaʻu ke tau lotu ki ai ʻi he ngāue fakamisiona. Which I've announced it last week. ʻA ia naʻa ne fanongonongo atu ʻi he uike kuo ʻosi. Those who are interested to be a part of the mission team, to let me know. Ko kinautolu ko ia ʻoku nau saiʻia mo fiefia ke kau ʻi he foʻi timi ko eni, ke mou fakafetuʻutaki mai ki he faifekau. The mission team. ʻA e timi ko eni ʻa e misiona. Hallelujah. Only one came last week, and that was Noah. ʻA ia ko e tokotaha pē naʻe lava mai he uike kuo ʻosi ʻo fakafetuʻutaki mai ki he faifekau, ʻa ia ko Noa. So, with that, if there's anyone else, talk to me after. But we're going to pray for Noah, because Noah is, she volunteered to be secretary and treasurer for the mission team. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie kau ʻi he timi ko eni ngāue misiona, mou kātaki ʻo fetuʻutaki mai. Praise the Lord. Ka fai ʻa e lotu kia Noa he ko ia ʻoku volunteer ke ne hoko ko e tauhi paʻanga. And this is a team I like, and Pea ko e taha eni e timi ʻoku it's part of the vision that we have, and also as a pastor. Saiʻia ai pea ʻoku ko e ngāue eni ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ki ai. You can't be a pastor without having passion for mission. Heʻikai te ke hoko ko e faifekau kapau ʻoku ʻikai te ke ʻi ai ha loto ko ē ke ngāue fakamisiona. So I'll be the leader for the mission team. ʻA ia ko ia ko e So it's only two of us. ʻA ia ko e toko ua pē ʻi he taimi ni ʻi he potungāue ko eni, Noah, come up to the front. Kole atu kia Noa ke kātaki mai ki muʻa ni. Hallelujah. Amen. And she volunteered to be the secretary and treasurer for now. ʻA ia ʻoku volunteer pē ia ke Hallelujah. So if you're interested in being a part of the mission team, talk to us because we need to have a team for mission. Hallelujah. Ko ia ko kimoutolu ko ia ʻoku mou fie kau mai ki he timi ko eni ngāue fakamisiona, mou kātaki fetuʻutaki mai ki he faifekau, pea pehē kia Noa. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Kole kia Tupou ke haʻu ʻo lotu mai maʻa maua, timi misiona. Praise the Lord. Pastor Tupou. Hallelujah. Amen. Mālō. Mau fakamālō kiate koe ʻEiki he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kuo lava ʻEiki. Vakai mai pē ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina e tangataʻeiki palesiteni ʻEiki, ke kei takimuʻa ai pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he siasi. Fakamālō ia ko e tāpuakiʻi ʻene moʻui ʻEiki ke ne maʻu ha moʻui fuoloa ʻEiki. Pehē foki kia Noa ʻEiki, ʻoku ou kole kiate koe, tāpuakiʻi e kaunanga ko eni kuo ne fili ke ne maʻu ʻa e faʻahinga moʻui ko eni. Ke ne kei tali ange kotoa pē he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fou kiate ia. Fai tāpuekina kinaua ʻEiki pea toe matolu mai ʻEiki ha ngaahi kakai ke toe fakatokolahi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku na tali ki ai ʻEiki. Mau hiki pē ʻEiki langilangi mo e ngeia ke fai tāpuekina lōua kinaua. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻĒmeni. Mālō, Tupou. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Hallelujah. Praise the Lord. As I've shared last week, that our vision is, this year is kingdom living, living in the kingdom of God. ʻA ia, hangē ko ē naʻa ku vahevahe ʻi he uike kuo ʻosi, ko e taʻu ko eni, ko e moʻui ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Praise the Lord. Amen. And there are two things that I want to emphasize. Pea ko e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fiemaʻu ke fakamamafaʻi atu. As not just our character in living in the kingdom of God. ʻOku ʻikai ko hotau ʻulungaanga pē ke tau moʻui ko ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Because that is very important. He ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni. You can't be in the kingdom of God, but your life is in the kingdom of darkness. He ʻikai te ke ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ko hoʻo moʻui ʻoku ʻi he puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. And unfortunately, there are a lot of Christians, for many years they've been a Christian. Pea ko hono moʻoni, ko e kau Kalisitiane tokolahi ʻi he ngaahi taʻu lahi. But not living in the kingdom of God. Ka ʻoku ʻikai ke nau moʻui ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Because in the kingdom of God, there are certain behaviors, He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, certain characters that we need to have. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻulungaanga, pea mo e tōʻonga moʻui ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu ia. Just as you be a citizen here in New Zealand, ʻO hangē tofu pē ko ia ko hoʻo tangataʻi fonua ʻi Nuʻusila ni. The government of New Zealand expect you to behave in a certain way. Ko e puleʻanga Nuʻusila ni ʻoku nau ʻamanaki mai ke ke fai ha ʻulungaanga lelei ʻo fakatatau pea mo honau fonua. Hallelujah. Because you don't go out there and steal other people's properties, right? ʻA ia ʻikai te ke ʻalu atu koe ʻo kaihaʻa mai pea mei he koloa ko ē ʻa e kakai kehe. Because the government of New Zealand will not allow you to do that. They have a law against it. Haʻu koe ki Nuʻusila ni, ʻoku ʻi ai ʻa e, he ʻoku ʻikai ngofua ke ke fai e meʻa ko ia, he ʻoku ʻi ai ʻenau lao ki he ngaahi meʻa ko ia. In the kingdom of God, Pea ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, it's the same thing. Ko e meʻa tatau pē ia. Yeah? Yes. Praise the Lord. Amen. Kingdom of God is the same thing. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa tatau pē ia ʻoku hoko ai. You can't just pick up your phone ʻE ʻikai te ke toʻo hake pē hoʻo telefoni, and ring someone else pea ke tā atu ki ha taha, and gossip about other people. Pea ke lauʻi ʻe koe ha niʻihi kehe. That's not in the kingdom of God. ʻOku ʻikai ko e moʻui ʻoku fiemaʻu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. That's the kingdom of darkness. Ko e moʻui ia ʻi he puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Hello, everybody, you understand? ʻOku mou mahinoʻi e meʻa ʻoku ou lea ki ai? Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So, the two things I want to emphasize here is evangelism. ʻA ia ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou fiemaʻu ke u talanoa atu ki ai, fakamamafaʻi, ʻa ia ko e fakaʻevangeliō. And also mission giving. Pea mo e foaki ko ia ki he ngāue fakamisiona. Hallelujah. So, with us, we have a pastor in Fiji that we are going to give mission to, that we're going to be partners with them in mission in Viti Levu and Vanua Levu. ʻA ia ko e, two islands. Ko e faifekau foki ʻi Fisi, ʻa ia ko ʻetau ngāue fakamisiona ke foaki kiate kinaua, ʻa e tokotaha ʻi Vanua Levu, mo e tokotaha ʻi Viti Levu. Hallelujah. They are building churches there and planting churches. ʻA ia ʻoku na langa ʻa e falelotu pea mo e siasi ʻi ai. So pray for them. Ko ia ke mou lotu mai Pastor Sova and Pastor Joeli. Faifekau Sova pea pehē kia Faifekau Joeli. And the mission team will start doing, collecting things Pea ki he, and we can send to them. Potungāue ko ia fakamisiona, ʻoku kamata leva ke nau ngāue mai tātānaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke foaki atu. Often in the church, the poorest part of the church is the mission team. Pea pehē foki ki he siasi, ko kinautolu ko ē ʻoku nau masiva, pe ʻoku ʻikai ke nau, ʻoku kinautolu ia ʻoku fakahoko ki ai e ngāue fakamisiona. We neglect that part, but this is an important part ʻA ia ʻoku tau tānaki ʻo foaki ki ai. Of being a Christian. Ka ko e taha eni ha meʻa mahuʻinga ke tau hoko ko ia ko e Kalisitiane. Our God is a missionary God. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ngāue fakamisinale ia. Yeah. He sent Jesus on a mission. ʻA ia naʻa ne foaki mai ʻa Sīsū, fekauʻi mai ʻa Sīsū ke Jesus was on a mission here on earth. ʻA ia ko Sīsū ia. Jesus was a missionary, so. Ko e misiona, Hallelujah. Praise the Lord. So pray for us, eh? Ko ia lotu mai maʻa e kulupu ko eni. Amen. The other thing is, yeah, evangelism and mission giving. Evangelism, remember, we are all called to do the work of an evangelist. ʻA ia ko e ngāue fakaʻevangeliō, ʻa ia ʻoku ui kotoa kitautolu ki ai ke tau ō atu ʻo fai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō. Hallelujah. You may not be an evangelist. Mahalo pē ʻoku ʻikai te ke ʻi he fakaʻevangeliō. You may not be an evangelist. Mahalo pē ʻikai te ke fakaʻevangeliō. You're not an evangelist person. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha fakaʻevangeliō koe. All right? You may not be an evangelist. Mahalo pē ʻoku ʻikai ko ha tokotaha fakaʻevangeliō koe. Right? But you can do the work of an evangelist. Ka te ke fai ʻa e ngāue ko ia ʻo e fakaʻevangeliō. But you can do the work of an evangelist. ʻIo, ka te ke lava ʻo fai ʻa e ngāue ko ia ʻo e fakaʻevangeliō. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. So what is the work of an evangelist? Ko e hā e ngāue ko ia ʻo e fakaʻevangeliō? Soul winning, yeah. Andrew, soul winning. You go out there, preach the gospel to the lost. Ke ʻalu atu ʻo malangaʻi. Soul winning. Fakahū e laumālie. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Soul winning. Praise the Lord. Fakahū e laumālie. Amen. Amen. That's the work of an evangelist. Ko e ngāue ia ʻa e fakaʻevangeliō. Anyone can do it. You can do it, I can do it. Ko ha tokotaha pē te ne lava ʻo fai e ngāue. You don't have to be an evangelist. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke hoko ko e fakaʻevangeliō. But you can do the work of an evangelist. Ka kuo pau pē te ke malava ʻo fai e ngāue ko ia. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Share the gospel of Jesus Christ with, Vahevahe ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Amen. So I thank you for all of you who are going to be working hard this year. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ko ia ʻa ia te mou ngāue mālohi mo ngāue lahi ʻi he taʻu ko eni. Praise the Lord. It's not just to have a title. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke ke maʻu pē koe ʻa ha foʻi hingoa pe ko ha kaveinga ki ai. Ha lakanga ki ai. Hallelujah. Praise the Lord. But you have a function to go together with the title. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ke ke ʻalu fakataha pea mo e lakanga, ke ke fai fakataha pea mo e lakanga ko ia. Amen. Amen. So if you are a doctor, Kapau ko e toketā koe. And someone comes and say, "Doctor, I have a toothache." Pea haʻu ha taha ʻo tala mai ʻoku langa hono nifo. Can you help me? Te ke lava tokoni mai? And the doctor say, "I'm sorry, I can't help you." Pea tala atu he toketā, fakamolemole, ʻikai ke u lava tokoni atu. So you have the title doctor. ʻA ia ʻoku ne maʻu pē ʻa e lakanga ko eni ko e toketā. But useless function. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fai ʻa e ngāue ko ia ʻa e toketā. What's the use of having the title? Ko e hā hono ʻaonga ke ke maʻu ʻa e lakanga ko ia? But you don't function in that title. Ka ʻoku ʻikai te ke fai ʻa e ngāue ko ia ʻo e lakanga ko ia. I encourage you all, Ko ia ʻoku ou fakalotolahiʻi kimoutolu. Whatever titles you get. Ko e hā pē lakanga ko ia ʻoku ke maʻu. Hallelujah. The most important is the function. What do you do? Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Amen. Ko e ngāue ko ia te ke fakahoko. And fulfill it. Pea ke fakakakato foki. Praise the Lord. Amen. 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 Now, go with me into your Bibles. We're going to look into the Word of God for our water baptism this evening. Te tau vakai ki he folofola ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e papitaiso ko ia he vai ʻi he efiafi ni. Romans chapter 6 and verse 4. Loma vahe 6, veesi 4. Hallelujah. Therefore, we are buried with him by baptism into death. Loma vahe 6, veesi 4. Pea ko ia, kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Koeʻuhi, ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felākaʻi ʻi he moʻui foʻou. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. There were only two things that Jesus instituted in his church. Ko e meʻa pē ʻe ua naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamamafaʻi pē ʻi hono siasi. One is communion, or having the Lord's Supper. ʻUluaki ko e maʻu ko ia ʻohomohe ʻo e ʻEiki. And the other one is water baptism. Pea ko hono ua ko e papitaiso ʻi he vai. These are the two things that he told his church they have to do. ʻA ia ko e meʻa eni ʻe ua naʻa ne tala ki hono siasi kuo pau ke nau fai ia. Every other things that is all man added, man-made, they added to the church. Kotoa e ngaahi meʻa kehe ko e tānaki mai pē ia ʻe he tangata. But water baptism Ka ko e papitaiso ko ia ʻi he vai, and communion pea mo e ʻohomohe were two things that God instituted in his church. ʻA ia ko e meʻa ia ʻe ua naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke ne tala pe ʻoku ne hanga fakahā ke fai ʻi hono siasi. Hallelujah. Fokotuʻu. Ke fokotuʻu. Hallelujah. ʻI hono siasi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. These are very important things. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. He says we need to have the communion as many as we would like to have it for the remembrance of him. ʻE malava pē ke tau maʻu ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻi he tātuʻo lahi ʻetau fiemaʻu, koeʻuhi ko hono fakamanatu ʻo ia. Hallelujah. He said ʻA ia naʻa ne pehē that we can have the communion te tau fai ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki as many as we like. ʻo tātuʻo lahi ke tau fiemaʻu. Hallelujah. To remember him. Ke tau fakamanatu ʻo ia. His death, his burial, and his resurrection. ʻA ʻene pekia, mo hono telio pea mo ʻene toetuʻu. And now he tells us Pea ne toe tala mai foki heni that when we go out to the world, taimi te tau ʻalu atu ai ki māmani, preaching the gospel malangaʻi ʻa e ongoongolelei to all nations, ki he puleʻanga kotoa pē. He says, those that believe, Pea ne pehē ko kinautolu ʻoku tui, baptize them papitaiso ʻa kinautolu in the name of the Father, ʻi he huafa ʻo e Tamai, the Son, and of the Holy Spirit. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He called us to be that. ʻA ia ʻoku ne ui kitautolu ke tau fai e ngāue ko ia. Taking the gospel. ʻAve, malangaʻi e kosipeli. And those that believe, Pea ko kinautolu ko ia ʻe tui, we as the church must baptize them. ʻA ia ko kitautolu e siasi kuo pau ke tau papitaiso ʻa kinautolu. Praise the Lord. Amen. Now, there are many misunderstanding about baptism. ʻOku lahi foki ʻa e maʻuhala ko ia ʻo e papitaiso. The first one, ʻUluaki, how people use baptism and the purpose of baptism. Ki he kakai ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e papitaiso mo hono taumuʻa ko ia ʻo e papitaiso. And this is a great misunderstanding. Pea ko e taha eni ha fehālaaki pe ko e maʻuhala lahi ʻaupito. People use baptism, water baptism, ʻA ia ko e kakai ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e papitaiso ʻi he vai, for the purpose of getting people to become members in their church. ʻI he taumuʻa ko ʻenau hanga ʻo maʻu pe ko e ʻomi ha kakai ke mēmipa ʻi honau siasi. Water baptism is not about membership in your local church. Ko e papitaiso ko ia ʻi he vai, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke hoko ai koe ko e mēmipa ʻi ho siasi fakalōkolo. Praise the Lord. You can be a member of the local church, that's not a problem. ʻE malava pē ke ke hoko ko e mēmipa ʻi he siasi fakalōkolo. But the purpose for your water baptism Ka ko e taumuʻa ko ia ki ho papitaiso ʻi he vai is not to join you to the church and become a member of that church. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ke fakakau koe ki he siasi pea ke hoko ai koe ko e mēmipa ʻi he siasi ko ia. Many churches, they do that. Tokolahi e ngaahi siasi ʻoku nau fai e meʻa ko ia. They go out there looking for people. Nau ʻalu atu ʻo fekumi ki ha kakai. And their way of bringing people as a member of their church Pea ko e founga ko ia ʻenau ʻomi e kakai ke mēmipa ʻi honau siasi is to baptize them in water. Ko e papitaiso kinautolu ʻi he vai. The second misunderstanding Pea ko hono ua ʻo e maʻuhala. Is that we baptize just about anyone. Ko ʻetau papitaiso ha faʻahinga taha pē ia. We baptize the baby, Tau papitaiso ha fanga kiʻi pēpē. The young people, Mo e kakai toʻutupu. The old people. Pehē ki he kakai matuʻotuʻa. We just baptize everyone. ʻA ia ʻoku tau papitaiso kitautolu ha faʻahinga taha pē. And that is a misunderstanding. Pea ko e taha ia ʻo e maʻuhala. Because to be baptized, Koeʻuhi ke ke papitaiso, you got to understand why you are being baptized. ʻOku fiemaʻu ia ke ke mahinoʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke papitaiso ai. Otherwise, if you want to get wet, just go down to the sea and jump in there and get wet. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu pē koe ke viviku, ko e ʻalu atu pē ʻo hopo ki loto tahi pea ke viviku leva. And they have swimming pools around in the community. If you want to get wet, just go and dive there and get yourself wet. Ke ʻalu atu pē koe ki he ngaahi swimming pool ʻo hopo ki ai pea ke Water baptism is not just for everyone. Ko e papitaiso ʻi he vai ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ki ha taha kotoa pē. The Christian water baptism is a water baptism for the believers. Ko e papitaiso ko ia ʻa e kau Kalisitiane ʻoku ʻuhinga ia ko e papitaiso ia ʻa e kau tui. Believers in Christ Jesus. Tui ʻia Kalaisi Sīsū. Hallelujah. Not believers in the church or the pastor or anyone else. ʻOku ʻikai ke tui ki he siasi pe ko e faifekau pe ko ha toe taha kehe. Or the denomination. Pe ko e kautaha lotu. You have to be a believer, a follower of Christ. Fiemaʻu ke ke hoko ko e tokotaha ʻoku ke tui pea ke muimui ʻia Kalaisi. Hallelujah. You have to know that you are a sinner. ʻOku fiemaʻu ke ke ʻiloʻi ko e angahala koe. And you are repenting of your sin. Pea ke fakatomala mei hoʻo angahala. And turn away from that, turn to Jesus. Pea ke tafoki mei ai ʻo hanga kia Sīsū. And follow Jesus. Pea ke muimui leva kia Sīsū. Hallelujah. They are the one who are qualified to be water baptized. Ko kinautolu ia kuo feʻunga ke nau hoko ko e papitaiso ʻi he vai. Hallelujah. Because you got to be a believer. Koeʻuhi ʻoku ke hoko koe ko e tokotaha tui. Hallelujah. That's why we don't baptize children or babies. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau papitaiso ai e fānau iiki pe ko e fanga kiʻi pēpē. Because children, babies, He ko e fānau valevale mo e fanga kiʻi pēpē. They don't know what's right and what's wrong. In that way, they don't know that they are sinners or not. ʻOku ʻikai te nau ʻilo kinautolu ʻa e hala pea mo e moʻoni, ʻikai te nau ʻilo kinautolu pe ʻoku nau angahala pe ʻikai. ʻOku nau kei Many other churches, they baptize babies, you know, little babies. Ko e ngaahi siasi ʻe niʻihi ʻoku nau papitaiso e fanga kiʻi pēpē. Babies, Jesus says that such are the kingdom of heaven, such are the children of the kingdom of heaven. The children, babies. Ko e fānau valevale ʻoku ʻonautolu e puleʻanga ʻo hēvani. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Because they are innocent. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau kei, They don't know what repentance is. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe kinautolu ko e hā e ʻuhinga e fakatomala. They don't know what repentance is. ʻIkai te nau ʻilo ʻe nautolu ko e hā e ʻuhinga e fakatomala. But we baptize adult people. Ka ʻoku tau papitaiso e kakai lalahi. People who have knowledge about sin and about Kakai ʻoku nau ʻilo fekauʻaki pea mo e angahala, nau ʻilo ʻa e hala mo e moʻoni. And they are turning to Christ and follow Jesus. Pea nau tafoki leva kia Kalaisi ʻo muimui ʻia Sīsū. Now, do you understand that? Mou mahinoʻi leva ia. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. So, it's for us who grown up. Ko ia, ko kitautolu ia ʻoku tau tutupu hake. Because we are the one who knows what's right and wrong. He ko kitautolu ʻoku tau ʻiloʻi ʻa e hala pea mo e moʻoni. We are the one who knows what repentance is, turning away from sin and turning to God. Ko kitautolu ʻoku tau ʻiloʻi ko e hā e ʻuhinga e fakatomala, tafoki mei he angahala. Hallelujah. Tau tui kia Sīsū. Yes? Amen. Yeah. So, it's for us. Ko ia, ʻoku ʻuhinga ia maʻa kitautolu. Praise the Lord. Amen. So these are two misunderstandings of water baptism. Ko ia, ko e taha eni ʻa e maʻuhala ʻe ua fekauʻaki mo e papitaiso ʻi he vai. Ko hono tolu. Is that many people think that water baptism is the thing that saves them. Ko hono tolu, tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau fakakaukau ko e papitaiso ʻi he vai ʻe fakahaofi ai kinautolu. Hallelujah. Amen. Before you get water baptized, Kimuʻa ko ia pea ke papitaiso, the first thing you have to have ko e meʻa ʻuluaki ko ia ke ke maʻu, is to have faith in Christ. Ke ke maʻu ʻa e tui pe te ke tui Hallelujah. ʻia Kalaisi. You don't just go out there and get baptized without first believing in Jesus. Heʻikai te ke foʻi ʻalu atu pē koe ia ʻo papitaiso, teʻeki ai ke ke ʻuluaki tui kia Sīsū. So it is faith ʻA ia ko e tui, in the Lord Jesus Christ ko e tui ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, that gives you salvation. ʻOku ne foaki pe ʻoku ne ʻoatu ʻa e fakamoʻui. Not the water baptism. ʻO ʻikai ko e papitaiso ʻi he vai. Water baptism is part of the things that we as Christians have to experience in our walk with Christ. Ko e papitaiso ʻi he vai, ko e konga ia ʻo kitautolu kau Kalisitiane ke tau fai ʻi heʻetau moʻui, ʻi heʻetau fononga mo Kalaisi. Listen to what Paul says. Fanongo ki he lea ʻa Paula. Therefore, Pea ko ia. Romans 6 and verse 4. Loma vahe 6 veesi 4. Therefore, we are buried with him by baptism into death. Pea ko ia, kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. So Paul is telling us, Talamai heni ʻe Paula, the water baptism ko e papitaiso ʻi he vai, is a shadow ko e ʻata ia of Christ's death and burial and resurrection. ʻo e pekia, pea mo e telio, toetuʻu ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. And when we partake of it, Pea ʻi heʻetau fai ʻa e be a part of it, ʻa e ko e konga ia, we are joining Christ and be identified with his death, his burial, and his resurrection. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha ai mo Kalaisi, ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻo ʻene telio, pea mo ʻene pekia mo ʻene telio. But these things happen after we believe and follow Jesus, right? ʻA ia ʻoku hoko ia, ʻi he ʻosi ange ko ia ʻene telio, ʻoku tau tui, pea tau muimui ʻia Kalaisi. Amen. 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 Do you understand that? Mou mahino ia. There are things that goes before, ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻalu muʻomuʻa, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻoku haʻu muimui. Hallelujah. Have you ever seen a cart pulling the horse? ʻOku ke, meʻa ni ʻoku ke sio atu ki ha saliote ʻoku ne toho ʻe ia e hoosi? Have you, where? For my knee? The horse always pull the cart. The cart does not pull the horse, right? ʻA ia ko e hoosi, ko ia ʻoku ne hanga ko ia ʻo toho ʻa e saliote, ʻoku ʻikai ko e saliote ke ne toho ʻa e hoosi. Amen? Amen. Amen? Amen. There are things that goes before, ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu muʻomuʻa. There are things that come after. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku toki hoko mai. So faith goes before. ʻA ia ko e tui ʻoku ʻalu muʻomuʻa. Repentance goes before. Ko e fakatomala ʻoku ʻalu muʻomuʻa. Turning from sin goes before. ʻA ia ko e tafoki mei he angahala ʻoku ʻalu muʻomuʻa. And then water baptism come after. Pea hoko mai leva ai ʻa e papitaiso ʻi he vai. Praise the Lord. Amen. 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 And one of the things that we get baptized is that we are showing to the world Ko e taha ʻo e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ke tau papitaiso, ke tau fakahaaʻi ki māmani that we identify with Christ. ʻOku tau kau fakataha We are not ashamed of Jesus Christ. ʻOku ʻikai ke tau māʻi ʻa Sīsū Kalaisi. We want the world to know Tau fiemaʻu ke ʻilo ʻe māmani I'm committed to Jesus. ʻOku ou tukupā ʻeku moʻui maʻa Sīsū. I'm going to follow Jesus. ʻA ia te u muimui ʻia Sīsū. I'm laying down my life for Jesus. ʻOku ou tukuange ʻeku moʻui maʻa Sīsū. Hallelujah. I'm dedicating my life to Christ. ʻOku ou hanga fakatapui ʻeku moʻui And if I go down, I will come up. Pea kapau te u ʻalu hifo, te u toe tuʻu hake. And when I come up, Taimi te u toe tuʻu hake ai, I come up in newness of life. ʻOku ou tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 So therefore we are buried with him by baptism into death. Therefore, we are buried with him by baptism into death. Ko ia ai ʻoku tau tanu fakataha pea mo ia ʻi he papitaiso ko ia ʻi he pekia. Hallelujah. Amen. We are buried. Tau tanu ia. Praise the Lord. Amen. With Christ. Tau tanu fakataha mo Kalaisi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. You know, we have a lot of funerals. Mou ʻiloʻi ʻoku lahi ʻaupito ʻetau ngaahi putu. Even in the Tongan community, even in our church. Pehē ki he community Tonga, lahi ʻaupito e putu ʻoku hoko ai. And even in our church. Pehē foki ki hotau siasi. Hallelujah. Amen. We go and we bury the dead. Tau ō atu ʻo tanu e mate. Then we go home. Pea tau foki ki ʻapi. We don't go and dig up the dead again. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻalu atu ʻo keli hake ʻa e fuʻu mate. Yeah? Unless you are a husband who could not be parted from your dead wife. Kae ʻoua leva pē ko e husepāniti ko ē, ko e tokotaha ko ē ʻoku kei fiemaʻu ko ē ke mavahe pea mei he moʻui ko ia kuo mate. Hallelujah. I hate to see you don't go dig up the grave. Come, come back. ʻIkai ke u saiʻia ke u sio atu kia Tūtoi toe ʻalu ʻo keli hake e fonualoto, kaila atu ke toe foki mai. When we bury the dead, Taimi ʻoku tau tanu e mate, we leave it. Ko e tukuange. Let them die. Yes? Yes. Now, we are supposed to be buried with Christ. ʻOku totonu ke tau tanu fakataha mo Kalaisi. Yeah? So that when you come up, Ko e taimi ko ē te ke toe tuʻu hake ai, you come up as a new person. Te ke tuʻu hake ko e tokotaha foʻou. Hallelujah. Amen. Amen. Where is the old one? Ko fē ia e tokotaha motuʻa? Buried. Kuo tanu e tangata motuʻa ʻi he vai. Huh? Yes. And after that, we flush the water out and the dead one is gone. Tukuange atu ko ē vai, ʻalu atu ai pē mo e tangata motuʻa ai. So the old one is gone. Gone, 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 baby, gone. ʻAlu ai pē tangata motuʻa, puli ai pē. No more coming back. ʻIkai ke toe foki mai. If the old one comes back, Kapau ʻe toe foki mai tangata motuʻa, you have a big problem. ʻOku ʻi ai e fuʻu palopalema lahi pea mo koe. Because you are bringing the dead back. Koeʻuhi ʻoku ke toe ʻalu fakafoki mai e mate. You're going to bring your old self. Ke toe ʻalu koe ʻo ʻomai ho tangata motuʻa. The old one. ʻA e tokotaha motuʻa. The ugly one. ʻA e tokotaha palakū. The bad one. ʻA e tokotaha kovi. The gossip one. ʻA e tokotaha ngutu lau. The bad mouth one. ʻA e tokotaha ngutu kovi. The angry one. ʻA e tokotaha ngutu ʻita. Eh? You're going back and bring the old one. ʻA ia ʻoku ke toe ʻalu atu koe ʻo toe fakafoki mai ho tangata motuʻa. We are supposed to have new life. ʻOku totonu ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e moʻui foʻou. New life. ʻA e moʻui foʻou. New life. ʻA e moʻui foʻou. Not old life. ʻOku ʻikai ko e moʻui motuʻa. The old life is gone. Ko e moʻui motuʻa kuo ʻalu ia. Don't hang on to the old one. ʻOua te ke pikitai ki he moʻui motuʻa. Because the dead one is stink. He ko e tokotaha ko ē kuo mate kuo namukū ia. Yeah? Yes, it stinks. Kuo namukū ia, kuo namuhāhā. You get in the old you, don't you, you know, you have a nose problem. Kapau te ke toe ʻalu koe ʻo ʻomai ho tangata motuʻa, ke te ke ʻilo koe ʻoku namukū, mahalo ʻoku ʻi ai e palopalema ki ho ihu. Because the old life, He ko e moʻui motuʻa dead and gone. We are supposed to bury it. Kuo ʻosi mate ia, Bury it. Totonu ia. Bury it. Ke tau tanu ia. Bury it. Tanu ia. Bury it. Tanu ia. Don't dig it up. ʻOua toe ʻalu ʻo keli hake ia. Yeah. Don't go and dig it up. ʻOua te ke toe ʻalu ʻo keli. Here's the other problem. Ko eni ia e palopalema. You bury the old one, Ke tanu ʻe koe e tangata motuʻa. But your neighbor does not want to bury the old one. Ka ko ho kaungāʻapi ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tanu ʻe koe ho moʻui motuʻa. Always dig up the old you. Te haʻu ia toe Have you met people like that? Moʻui motuʻa. You know, you try to bury the old you. Ke fiemaʻu You turn yourself away from there. Tanu ho tangata motuʻa. And then again, you hear someone is digging up your grave. Pea ke tafoki koe ʻo fanongo atu ko e tokotaha ʻoku haʻu ʻo keli hake ho fonualoto. I say, hey, wait. I'm bringing you the old you out. Hei, tatali mai, ko e hanga ʻo keli hake koe. And then they tell you, this is what you did, and this is what you did that day, this is what you did last year, this is what you did. Digging up your old, say, hey, leave the old me out here 'cause I'm dead and gone and I'm not. Pea ke pehē mai, ei, tukuange hoku tangata motuʻa kuo ʻosi mate pea kuo ʻosi tanu moʻui motuʻa. I'm going away from that. Pea ʻoku ou mavahe au pē mei ai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Now, this is why We don't go back to the old us. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau toe ʻalu ai, toe foki atu ki hotau Why is that? tangata moʻui motuʻa. Ko e hā hono ʻuhinga? Because we love the new us. He ʻoku tau saiʻia kitautolu heʻetau moʻui foʻou. Amen. Don't you love the new you? ʻOku ʻikai te ke saiʻia koe ʻi hoʻo moʻui foʻou? Hallelujah. Like you got a new dress on, Hangē ko ia ʻoku kapau ke maʻu ha kofu foʻou, mo e sū foʻou. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Don't you love the new you? Meʻa ni ʻoku ʻikai te ke saiʻia koe ʻiate koe foʻou? Or you still want the old one? Pe ʻoku ke saiʻia pē koe ʻi hoʻo moʻui motuʻa? You love the new you. ʻOku ke saiʻia koe ia The new you, the one is smiling now. Moʻui foʻou, tangata foʻou. Your life is free. ʻA ia ʻoku ke malimali, pea tauʻatāina hoʻo moʻui, ʻoku ke tauʻatāina. Free country. Tauʻatāina kakato hoʻo moʻui. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Yeah. Amen. You should love the new you. Ko ia, totonu ke ke ʻofa pea ke saiʻia koe. Praise the Lord. Hallelujah. ʻIate koe foʻou. The new you who read your Bible. Ko koe ko ia tokotaha foʻou, ko koe ke ke lau hoʻo folofola. Before you did not read your Bible, didn't pray. Lotu, kimuʻa ia naʻe ʻikai ke ke lau e ko folofola. You get up early in the morning, you read your Bible. ʻA pongipongi. Those of you who are morning people, there are people who are night people, they read their Bible in the night. Mo kimoutolu ko ena mou ʻā pongipongi, ko e faʻahinga ia ʻoku nau toki. Some of you read it in the morning. Here's something that not many people realized. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he kakai ʻe niʻihi. Everyone is different. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku nau kehe. My wife would like to wake up early in the morning. Ko hoku hoa ʻoku saiʻia maʻu pē ke ofo maʻu pē he hengihengi. But she can't stay too late in the night. Ka ʻoku ʻikai ke ʻā fuoloa ia ʻi he poʻuli. Ko au ia ʻoku ou lava ʻā fuoloa ʻi he poʻuli. I can do my reading, my study. Ke fai ʻeku lau Tohi Tapu, fai mo ʻeku ako ʻi he tuʻuapō. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia. When we get home, she go, "Timber!" She fall down dead. Taimi pē ʻoku ne aʻu ki ʻapi ko ʻene tō pē ia mohe. And then up early in the morning while I'm still asleep. Pea pongipongi ia, ʻi he pongipongi ʻoku ne ofo pongipongi ia. And that's her. Ko ia ia. Then she'll do her prayer, do her reading, whatever, in the morning. Pongipongi ʻo fai ʻene lotu mo ʻene lau ʻene folofola ʻi he ngaahi. But for me, I'm a night person. I'm a night owl. Pea ko au ia ko e tokotaha ia ki he. She's the early bird who gets the worm in the morning. So I'm a night owl. ʻA ia ko ia ia ko hono hoa ʻā pongipongi ia ʻoku ne maʻu ʻe ia. Praise the Lord. We are all different. Manupuna. We are all different. ʻOku tau kehekehe pē. Hallelujah. Amen. See, Havili is wake up early in the morning. Ko Havili ʻoku ʻā pongipongi ia maʻu pē ia. Then go to work. Pea moʻui meʻalele, ʻalu ia ʻo ngāue. Different from Lini. Kehe ia meia Melolini. Hallelujah. Amen. But does Havili come and tell, "Lini, I pray today"? Ka ko haʻu ʻa Havili ʻo tala mai kia Lini. Or Lini go to Havili, "Havili, I pray today." Pe ʻalu ʻa Melolini ʻo tala kia Havili, "Naʻa ku lotu he ʻaho ni." You don't go around telling people that you, I pray, tell your wife, "I prayed," and ʻOku ʻikai te ke ʻalu takai koe ʻo tala ki he kakai ʻoku ke lotu. That's a Pharisee. Ko e moʻui Fālesi ia. That's a Pharisee. Ko e Fālesi ia. Telling everyone, "I pray five times a day. I read my Bible for 2 hours," and all that. That's a Pharisee. Ko e Fālesi ia. People that, and even people who give. Pea pehē kiate kinautolu ʻoku foaki. I give, I give, I give, I give. I give this much money and I give this much money. Mission everywhere. That's a Pharisee. Ko e moʻui ko ia ko e Fālesi. Jesus says, when you give, right hand doesn't know what left hand give. Nima mataʻu ʻikai ke ʻilo ki ai ho nima toʻohema. You don't go sing and dance about it and tell everybody else. The same thing with prayers, the same thing with reading our Bible. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ki hoʻo lotu, ko e meʻa tatau pē ki hoʻo lau hoʻo folofola. If you're doing that, you're still in the old you. Kapau ʻoku ke fai e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ke kei nofo pē koe ʻi hoʻo moʻui motuʻa. You need to repent. Fiemaʻu ke fakatomala. Turn around. Tafoki. And let me baptize you again. Pea ke toe papitaiso tuʻo ua foki koe. But this time, ka ʻi he taimi ko eni, when we put you under, taimi ko ē tuku hifo ai koe ki he papitaiso. We will hold you down under the water. Te mau pukepuke pē koe ʻi lalo ʻi he vai. Until we see your leg kicking up. Kae ʻoua leva kuo mau sio ʻoku ʻakafute hake ho vaʻe. Pea mau hanga ʻo tukuange leva koe. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. We are buried. Kuo tau tanu ia. Hallelujah. Amen. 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 Buried. Kuo tau tanu ia. Praise the Lord. Amen. So that's why we do water baptism. We put people under the water. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fai ai ʻa e papitaiso ʻi he vai, ʻoku tau hanga fakameleukuʻi ʻa e kakai ki lalo vai. Because that's how we buried. Ko e founga ʻetau hanga ko ē ʻo tanu. All right. When you bury the dead, Taimi ko ē ʻoku ke tanu ai e mate, do you just put them on top and just cover it with a few dirts and that's it? Meʻa ni ʻoku ke haʻu pē ʻo hili pē ʻi ʻolunga pea ke hanga pē ʻo laku ki he kelekele ʻo ʻufiʻufi ʻaki. Why? Because then other animals will come and He haʻu e fanga monumanu kehe ia ʻo. But we bury deep, right? Ka ʻoku tau hanga ʻo keli ke loloto. With the dead, we bury 6 feet deep down to the ground. ʻA ia ko ʻetau tanu ʻa e mate ʻoku fute ʻe 6 hono keli ko ia ki lalo. Because we don't expect it to come up. ʻIkai ke toe ʻamanaki ia ke toe ʻalu hake. You know? Yes. It's like the man always have problem with his wife. Hangē ko e tangata ʻoku palopalema maʻu pē mo hono uaifi. And one day she died. ʻAho ʻe taha naʻa ne siʻi mate. And another man said to him, Pea haʻu e tangata ʻo pehē ange kiate ia, Oh, your wife is gonna come back and haunt you if you marry another woman. Kapau te ke toe mali mo ha fefine, ʻe haʻu ho uaifi ʻo. He kau. Like the kingfish bird, you know? ʻE haʻu pē ho uaifi ʻo puna takai holo hangē ha sikotā, fakasio holo koe. And this man says, "Ah, don't worry about it. I've already taken care of that." Pea talaange he tokotaha ko eni, ʻoua te ke tokanga koe ki ai he kuo ʻosi. Yes. Yeah? Maʻu pē ia, tokanga pē au ki ai. How have you taken care of it? Anga fēfē hoʻo tokangaekina ia? Well, you know, and his friend says, "She's gonna crawl out of her grave and she'll come and look for you." ʻA ia te ne toe totolo mai ia pea mei hono fonualoto, ʻe haʻu ia ʻo kumi mai kiate koe. And his other man said, "Don't worry, I take care of that." Pea ne talaange, ʻoua te ke hohaʻa koe ki ai, kuo ʻosi tokanga pē au ki ai. She'll never crawl out of the grave looking for me. ʻIkai ke toe lava totolo mai mei fonualoto ke haʻu ʻo kumi mai kiate au. He says, "How did you do that?" Anga fēfē hoʻo fai e meʻa ko ia? He says, "I bury her head down. If she crawl, she'll dig down, deep, deep down." Ko e hanga ʻe au ʻo tanu fakatūʻulu ia ki lalo. Ko e ʻuhinga kapau ʻe toe keli ke totolo mai, ʻe toe keli pē ki lalo, ʻe tūʻulu ia ki lalo. She'll never come up again. Koeʻuhi he ʻikai ke toe lava ia ʻo toe ʻalu hake mei fonualoto. Hallelujah. Amen. Today, Ko ia ai ko e ʻaho ni, we should bury ourselves head down. Ko ia ke tau tanu ʻetau moʻui fakatūʻulu ki lalo. Praise the Lord. Amen. Amen. You're gonna go down, your head down, you're gonna go down and praise the Lord and pray to God. You're never gonna climb up and crawl out of the grave again and be the old you, eh? Be the new you now. Praise the Lord. Amen. Amen. It says that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, Koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai. Hallelujah. Even so, we also should walk in newness of life. Ke pehē foki ʻetau felākaʻi ʻi he moʻui foʻou. Praise the Lord. Amen. Amen. See, Christians are expected to have resurrection life. Ko ia ai kau Kalisitiane, ʻoku ʻamanaki te tau maʻu ʻa e moʻui ʻo toetuʻu. Hallelujah. Resurrection life. ʻA e moʻui toetuʻu. Praise the Lord. Amen. We bury the dead, the old, we are raised up, resurrected by the power and the glory of God the Father. ʻA ia ʻoku tau tanu ʻa e mate, ʻa ia ko e tangata motuʻa, pea ʻoku tau toetuʻu hake fakataha ʻi he mālohi ko ia ʻo e Tamai. And walk in newness of life. Pea ke tau ʻaʻeva ʻi he moʻui foʻou. Praise the Lord. Amen. There's gonna be a new walk for some of you. ʻE ʻi ai ʻa e moʻui foʻou te mou ʻaʻeva ai ʻi he faʻahinga kiate kimoutolu. A new walk for some of you. ʻOku ʻi ai ʻa e hala foʻou ki he faʻahinga kiate kimoutolu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. And I pray that God will continue to lead you in that new path. Pea ʻoku ou lotu ki he ʻOtua ke hokohoko atu pē ʻene tataki kimoutolu ʻi he hala foʻou ko ia. Hallelujah. Te mou fononga ai. That will change your life. ʻA ia. Not just today, but forever. te ne liliu hoʻo moʻui ʻo ʻikai ʻi he ʻaho ni pē, kae hokohoko pehē ai pē ʻo taʻengata. Praise the Lord. Amen. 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 Now we are going to make our way outside. Ko ia te tau. And we are going to just stand around there. Fononga ki tuʻa, ʻo tuʻu takai pē ʻi he. Our cameraman is going to take the camera there and it's going to record and then we'll bring it up on Facebook later tonight. All of you who are going to be baptized. ʻA ia ko e tau tangata faitā, te ne hao faitā. So, pea te ko hake leva ia ʻi Facebook. Those of you who are going to be baptized, we have a marquee there. Mo and Mafu put a tent at the back, so you can go and get changed there. Ko kimoutolu ko ia te mou fou atu e papitaiso he vai, ʻoku ʻosi teuteu ʻe Maʻafu mo Mo ʻa e tēniti ʻi mui hē, ke mou lava atu ki ai ʻo fetongi. If we only have a few male to be baptized, we will start with that, and then, because I know there are many of the girls after, and then we'll do the girls after. Kapau ʻoku ʻi ai ha kakai tangata ʻoku nau kau he papitaiso, ke nau tolo e kamata, he ʻoku ou ʻilo ʻoku tokolahi e tamaiki fefine. Okay. Te nau papitaiso. And then we will start with the young ones. ʻA ia te tau kamata mei he tamaiki iiki. And goes to the old ones, eh? ʻAlu hake pē kiate kinautolu ko ia kau lalahi. So let's just pray, and then we'll move outside. The water now, I think it's a bit warm now because it's been out there in the sun. Hallelujah. Father, we thank you. Mālō Sīsū, mau fakafetaʻi kiate koe. Ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Faingamālie kiate kimautolu ke mau fanongo ki hoʻo folofola, pea ʻikai ngata pē ʻEiki, ka mau hoko atu eni ʻi he papitaiso ʻi he vai. Ko e lotu ʻEiki, ko kinautolu te nau foua ʻa e ouau ko eni naʻa ke fokotuʻu ki ho siasi. ʻA e ouau ko ia papitaiso ʻi he vai. Ke nau aʻusia ʻa e fakafoʻou ʻo ʻenau moʻui foki, ʻi heʻenau laka ʻi he hala ʻoku foʻou, moʻui ʻoku foʻou ʻia Kalaisi. Tuku ʻEiki ke nau aʻusia pea mo e moʻui toetuʻu ʻoku ke palōmesi kiate kinautolu ʻoku nau muimui kiate koe. Kinautolu ʻoku tuitala ki hoʻo folofola mo talangofua ki ai. Tāpuakiʻi ʻEiki ʻa kimautolu ni kotoa ʻi ho huafa māʻoniʻoni. Amen and amen. Amen. Okay. So let's just make our way outside. The sooner, better. And there will be others here who will just pick up chairs and things. Check, test, test. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands. Okay, could I have all of those who are going to be baptized over here? Line up here. Ko kimoutolu ʻoku ke papi, mou kiu mai heni, ʻe meʻa ko eni, ē? Among thousands and thousands, my Ko kinautolu fetongi, mo fetongi ʻi hē pe ko e the bathroom.